Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-muallif wa nafa'ana bi ulumihi fid darain. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah dan yang dihormati. Alhamdulillah wa syukurillah. Jelo samangkin niki tiang pelungguh masih kejalan kesempatan untuk menjalankan kewajiban tiang pelungguh atau lebih ilmu. Dan mudah-mudahan ini jadi bekal, jadi sangun tema ketika menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Mangkin niki yang terbahas tentang wudu. Furudul wudu. Ai hadhihi furudul wudu. Niki adalah pembahasan tentang fardu-fardunya wudu. Jadi furud niki jamak dari fardun, fardun, fardani, furud. Bentuknya jamak taksir. Furudul wudu'i, fardu-fardunya wudu. Faidatun, ai hazihi faidatun. Niki adalah sebuah faedah, keutamaan, hikmah. Jadi hikmah tentang wudu. Napi hikmah tentang wudu niki? Basen ulama, hikmatu ikhtisasil wudu'i bihadzihil a'dha'i kama qila. Adapun hikmah kekhususan tiang pelungguh wudu niki, bihadzihil a'dha'i, dengan anggota-anggota saq kewajiban tebasuh, tebesoq, maupun teusap leq dalem wudu niki, ialah kama qila, sebagaimana sampun tebaosang isiq ulama. Napi basen ulama, "Inna Adama alaihi salam." Sesungguh Nabi Allah Adam alaihi salam. Wikan Nabi Allah Adam. Papuq, baluq, asal manusia. Saq pertame kali tecipteang siq Allah Ta'ala berupa jasad dari golongan manusia adalah Nabi Allah Adam alaihissalam. Basen ulama, "Inna Adama alaihissalama tawajjaha ila syajarati." Jadi Nabi Allah Adam alaihissalam niki hadepan wajah tipaq sopoq lolong kayu. Biwajhihi, dengan menggunakan wajah. Jadi menghadap tipaq syajarah. Wa tanawalaha. Ikut wazan tafa'al. Wa tanawalaha. Lalu saran Nabi Allah Adam alaihissalam niki memegang, sin demaq, ha, kepada syajarah, sin demaq lolong kayu. Biyadihi, menggunakan tangan, sin kadu ime, sin demaq lolong kayu. Wa kana qad wada'a yadahu ala ra'sihi. Dan ada siapa Nabi Allah Adam alaihissalam itu qad wada'a, sungguh sin lepas, sin letakkan ime, yadahu, kepada tangannya Nabi Allah Adam, ala ra'sihi, atas kepala. Wa masya ilaiha birijlihi. Lalu terus sampai dijalankan tangan niki sampai kepada kakinya Nabi Allah Adam alaihi salam. Fa amara bi tathiri hadzihil a'dha'i, lalu Allah Ta'ala perintah Nabi Allah Adam adeq saq bersuci, sucian anggota tubuh saq sampun kegunakan di dalem wudu. Niki salah satu hikmah kembe saq tebasuh di dalem wudu niki adalah bagian-bagian saq sampun tiang pelungguh wikan. Yang pembahasan ulama, amun berwudu niki, wajah niki nuruhu kasyamsi. Cahaya niki maraq ibarat cahaya matahari. Amun berwudu, sendeqman azan. Amun berwudu, hadis Nabi, walaupun niki masih diperdebatkan antara sahihnya dan tidak. Cuma li fadailil amal kanggo tekan. Amun tewudu ketika azan, wajhuhu kal qamar. Mue lemaq ketika berada di padang mahsyar niki maraq ibarat rembulan dan seterusnya, kal kawakib dan seterusnya. Nah, dalam hadis Nabi didukung hal ini. Napi manfaat wudu niki? Apakah wudu niki sekedar tewudu doang, ataukah hanya sekedar sebagai syarat tiang pelungguh menjalankan yang namanya perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala? Jadi, faedah niki adalah kejelasan isiq Nabi tiang pelungguh, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam kitab Sahih Muslim. Dari araq sopoq hadis, manik Nabi, "Man tawadda'a fa ahsanal wudu', fa ahsanal wudu'a." Sai-sai saq berwudu lalu siq pesolah wudu niki dengan wudu saq paling bagus. Jadi, ndeq sekedar besoq doang, laguq siq betul-betul wudu niki dengan wudu saq paling bagus. Kharajat khatayahu min jasadihi, maka Allah sugulan dose bande niki min jasadihi, dari jasadnya, hatta takhruja min tahta azfar, sampai saran sugul dose niki leman kungkuq nae. Kungkuq ime. Bawaq kungkuq, kungkuq ime, kungkuq nae. Sugul dose bande. Lantaran tebewudu dengan wudu saq paling solah. Jadi, amun tewudu niki ndeq sekedar besoq doang. Harus sesuai dengan syarat-syarat di dalam wudu. Sehingga ulama bebase, "Tata'allaqu bin niyati sab'atu ahkamin. Nazzamaha ba'duhum faqala, haqiqatun hukmun mahallun wa zaman, kaifiyatun syartun wa maqsudun hasan." Jadi, ulama bebase bahwa niat leq dalem wudu niki ndeq lepas leman pituq hukum. Amun kurang leman pituq hukum niki, maka wudunya min ghairi ahsanil wudu, termasuk wudu saq kurang bagus. Amun temele wudu saq paling bagus, basen ulama harus memenuhi tujuh hukum. Napi saq tujuh hukum niki? Haqiqatun, hukmun, mahallun wa zaman, kaifiyatun, syartun wa maqsudun hasan. Saq pertama adalah hakikat. Jadi hakikat niat. Yang kedua adalah hukum niat. Yang ketiga adalah tempat niat. Saq ketelu adalah waktu niat. Saq keempat adalah care beniat. Saq kelima adalah syarat niat. Saq kepituq tujuan daripada niat. Apa tujuan beniat? Nah, amun terpenuhi pituq hukum leq dalem niat niki, maka basen ulama min ahsanil wudu. Termasuk dari golongan saq paling bagus wudu. Fahaqiqatuha, maka hakikat niat basen ulama, qasdus syai'i muqtarinan bi fi'lihi. Jadi hakikat niat niki adalah tiang pelungguh bermaksud gawe sesuatu saq tebarengan dengan perbuatan. Misal perbuatan julu ampoq qasdun, ndeq sah wudu, ndeq sah niat. Atau misal qasdun bejulu, baruq setelah niki perbuatan, masih ndeq sah. Jadi harus berbarengan antara qasdun dan perbuatan. Nikilah hakikat niat. Wa mahalluha al-qalbu. Saq kedue, saq menjadi hukum niat niki adalah tempat niat. Mbe taoq tegawe niat? Al-qalbu, leq dalem ati. Jadi amun tegawe niat niki leq biwih doang, ampure. Niat leq biwih, maka ndeq sah niat niki. Mbe taoq tegawe niat niki? Leq dalem ati. Menujuan ketika sembahyang, niat niki ndeq sekedar leq biwih. Ndeq sah niki, harus niat niki leq dalem ati. Ndeq pedas siq suare biwih. Jadi amun sembahyang, berembe amun sembahyang misal mangkin sembahyang siq telafazan niat niki, ape hukum? Lafaz niat sebelum sholat, sebelum diniatkan di dalam hati niki, hukumnya sunnah. Sedangkan saq wajib niki adalah tegawe niat leq dalem ati. Saq ketelu, wa hukmuha al-wujub. Hukum niat niki ialah wajib. Misal sembahyang, ndeq beniat sembahyang, ndeq sah sembahyang. Misal tebewudu, wudu niki wudu sunnah misal. Ndeq gawe jari syarat sembahyang misal. Ndeq beniat, ndeq sah syarat wudu. Meno juaq puase, amun ndeq beniat, ndeq sah puase. Sehingga basen ulama, hukum syarat niat niki adalah wajib. Wajib hukum. Wa maqsuduha. Saq keempat, saq pertama hakikat, saq kedua adalah tempat, saq ketiga adalah hukum, saq keempat niki adalah maksud. Ape maksud wudu niki? Tamyizul ibadati anil adati. Adeq tao bedean antare ibadah kance adat. Jari amun adat niki, adat, wikan adat, kebiasaan. Misal gubuk tiang pelungguh niki, amun araq dengan bilinan, biase jauq beras, nggih. Belangar, belangar niki disebut adat. Nggih, adat. Niat ndeq niat niki tetep mauq pahale. Nggih. Tetep mauq pahale karena menjalankan adat. Karena saran adat niki araq due macem. Araq adat sahihah, araq adat fasidah. Amun tegawe adat saq sahih, niat ndeq teniatang, tetep mauq pahale. Amun tegawe adat fasidah, misal demen siq sopoq daerah kebiasaan minum minuman keras, misal minum berem, minum tuak, ndeq naraq lile leq batu. Nah, niki termasuk adat fasidah. Beniat ngenem atau ndeq ngenem, niki tetep mauq dose. Nggih. Nikilah perbedaan antara ibadah dan adat. Amun ibadah harus teniatang, wajib hukum. Amun adat niat ndeq teniatan, amun solah adat niki mauq pahale, amun ndeq solah ndeq mauq pahale. Contoh napi selain kal julusi lil i'tikafi, seperti melinggih untuk melaksanakan iktikaf. Jadi saran iktikaf niki, melinggih niki adalah merupakan ibadah. Iktikaf niki ibadah. Ibadah. Jadi saran iktikaf niki hukum ibadah. Amun teniatan. Amun ndeq teniatan, ndeq tesebut ibadah. Taratan, kadang-kadang. Walil istirahati ukhra, dan duduk untuk istirahat. Amun melinggih istirahat, nggih. Melinggih istirahat niki biasa mun telelah, biasa melinggih istirahat. Lelah lalo. Lelah leman bangket melinggih. Niki disebut napi? Niki disebut napi? Disebut pegawean. Atau disebut dengan adat. Jadi adat biasa nama telah istirahat. Niki kebiasaan. Adat niki arti kebiasaan. Kebiasaan saq solah, araq kebiasaan saq solah, araq kebiasaan saq ndeq solah. Saq solah niki mauq pahale, saq ndeq solah ndeq mauq pahale. Meno juaq adat niki hukum maraq lime. Saq pertame wajib, saq kedue sunat, saq ketelu mubah, saq keempat makruh, saq kelime haram. Mbe ruen adat saq wajib? Adat saq wajib, contoh napi? Misal mangkin sopoq dese, amun ndeq naraq kesuke burung harian, burung merari. Jadi makanya hukum kesuke niki hukum wajib. Niki adat. Ha? Amun tegawe berembe? Mauq pahale. Nggih. Mauq pahale. Apalagi teniatan jari ibadah, sedekah jok calon keluarge. Saq kancen merariq bije jari. Niki masuk due, ibadah dan adat. Jari adat niki baun jari ibadah, amun teniatan. Amun ndeq teniatan, maka hanya sekedar adat semate. Nggih, adat semate. Nah, saq termasuk dalam kategori adat niki juga adat yang diistilahkan basen ulama niki dengan istilah uruf. Jadi ada adat, ada uruf. Adat niki pade kenen kance uruf. Cuma hadis Nabi saq sebutan tentang adat niki adalah bahwa adat niki baun kejarian hukum. Misal lamun zaman laeq, lamun araq dedare bajang oleq leman liwat jam 10 malem, ya, harus merariq. Nah, niki solah niki sebenarnya. Laguq mangkin telah. Kembeq telah, wah ndeq peduli dengan toaq nani. Amun zaman laeq, masih tiang kodeq laeq, sering tiang denger cerite. Mun araq kanak dedare, nine, bajang, mame, oleq liwat leman jam 10 harus merariq. Amun nani jaq kedoaq dakeq, jam 10 noleq, terserah. Jam 11 noleq, terserah. Jam 12 noleq, terserah. Ndelang masih terserah. Niki perbedaan dengan toaq laeq kance mangkin. Amun dengan toaq laeq niki tetu-tetu tan bimbing bije jari. Tetu-tetu tan jagaq gubuk gempeng. Amun mangkin niki kan wah bede zaman. Ya, zaman niki wah lueq berubah. Bahkan minum-minuman keras leq sopoq daerah tiang pernah lihat. Aran giraq masih gitaq-gitaq. Ndeq gubuk tiang pelungguh, ndeq perlu sebut aran. Niki masih secara terang-terangan ngenem, ngenem leq julun batu, bowo, menjadi kebanggaan. Padahal niki adalah perbuatan yang sesat dan dosanya termasuk min akbar. Dose beleq. Amun tegawe mauq dose beleq. Ndeq dose kodeq, dose beleq. Jadi ape perlu mangkin tepeririq gubuk niki. Tepeririq dijajarin tiang pelungguh, adeq saq selamet. Ndeq sekedar adeq saq lemaq mauq bedoe siq anak dijajarin doang. Adeq naraq bae doe lemaq ketiket mate. Ndeq eno doang. Laguq adeq saq jari anak niki jari bijajari saq memberikan syafaat. Syukur-syukur bedoe bijajari saq hafizul Quran. Saq hafal Al-Quran. Amun araq bijajari base Nabi hafal Al-Quran, niki bijajari saq hafal Al-Quran niki bau syafaatan baluq keluarge. Dengan toaq, saq mame, saq nine, semeton, baluq sin bau syafaatan, sin tulung. Uran tetamaq jauq api nerake, laguq karena ada anak yang hafizul Quran, bau kedeng. Sin tulung bapaq jaq kecengok dalem api nerake. Sin tarik bapaq. Jaq kecengok semeton dalem api nerake, sin tarik semeton. Niki manfaat amun hafal Al-Quran. Maka ie mangkin leq pondok pesantren niki rate-rate unggulan niki menghafal Al-Quran. Alhamdulillah, araq saq 3 taun niki asal 4 juz, mangkin jari 15 juz. Araq saq baruq mondok wiq-wiq niki, alhamdulillah, mauq sejuz, juz 30. Araq saq wah 2 taun dait sudah hampir 3 juz, 2 juz. Araq saq 3 taun dait niki sudah sampai pada 5 juz, 6 juz. Niki manfaat amun titip dijajarin leq pondok pesantren. Tiang bersyukur. Tiang bersyukur adanya majelis-majelis taklim. Tiang bersyukur adanya pondok pesantren, adanya madrasah. Ya, niki harus tedukung. Ya, harus tedukung. Amun ndeq tedukung, sai jari benteng terakhir leq gubuk gempeng niki. Andai kate lebih mendominan hal-hal saq lengeq. Jadi, amun bau leq gubuk gempeng niki jarian adeq saq jari gubuk gempeng saq bau tecontoh isiq gubuk-gubuk saq lain. Majelis taklim niki doang wah empat. Leq niki, leq masjid, mbe malik. Leq Al-Mukarram saq due niki, wah empat. Ndeqman majelis-majelis saq lain, majelis zikir, perkumpulan-perkumpulan saq lain. Mudah-mudahan niki ie lantaran adeq saq bercahaye dasan gondol niki. Adeq araq nampak cahaye. Ukuran andin araq dengan saq girang mene-mene, karena araq cahaye leq dasan gondol niki ndeq semel gaweq menoq. Engkah gaweq menoq. Ndeq semel yaq ngenem. Araq pondok pesantren leq barat. Araq majelis taklim leq timuq. Araq masjid. Nggih. Ndeq semel. Ndeq masalah ndeq semel doang. Ndeq masalah ndeq semel doang, laguq tujuan adeq saq selamet. Sehingga amun araq dengan gaweq dose, dengan saq neleqan gaweq dose ndeq baraq, ndeq peringet, niki dose saq neleqan. Menoq juaq kadus, kiai, pengulu, dose. Jadi, ndeq nyaman dari pimpinan niki. Saran pimpinan niki harus mempertanggungjawabkan napi saq terjadi leq gubuk. Andin araq saq girang ngenem, dose kadus ndeq peringet. Sehingga nie jari pimpinan. Andai kate araq dengan saq berjudi, ndeq peringet, dose kadus, kadus doang leq belai. Andin araq ketidakadilan, Kezoliman terjadi leq gubuk niki, ndeq teperinget isiq kadus. Dose kadus, ye berat jari kadus niki. Lueq kepeng laguq lueq bertanggung jawab, arai gaji tetep tiap bulan. Jadi yang manik Nabi, saq beruntung niki adalah dengan-dengan saq ndeq tebeng jabatan, saq ndeq sugih, saq ndeq bedowe artin, bedowe harte bende saq lueq. Sengaq nie tame surge no bighairi hisab. Ngelonong. Amun pejabat-pejabat niki mancan keketuan, mbe laiq dana-dana niki? Mbe laiq kebijakan-kebijakan niki? Ape taoq kadu, ni saq berhak, ni saq ndeq berhak? Niki selapuqne tepertanggungjawaban ketika menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq gampang jari pimpinan niki, nggih, ibu-ibu. Ndeq gampang. Demen tedoang laguq selapuq niki yaq teketuan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mas'alatun wallahu a'lam bissawab. Mudah-mudahan napi saq tegawe niki tekicanan keberkahan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan tiang pelungguh niki menjadi orang-orang yang sa'idun wa sa'idah fid dunya wal akhirah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat, wa taqdi lana biha jami'al hajat, wa tutahhirna biha min jami'is sayyi'at waz dzunubat, tarfa'una biha indaka a'la darajat, wa tuballighuna biha aqsa ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma la tada' lana fi majlisina hadza dzamban illa ghafartah, wa la aiban illa satartah, wa la dainan illa adaitah, wa la maridan illa syafaitah, wa la ghaiban illa radattah, wa la hajatan min hawaijid dunya wal akhirah illa qadaitaha wa yassartaha, ya arhamar rahimin. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an mubarak, waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman, wa la taj'al fina wa la matruda wa la mahruman bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi. Al-Fatihah. Sekian, assalamualaikum.